Nyob zoo nawb, nyob zoo ib tsoom phooj ywg sawv daws txhua leej txhua tus. Lub sij hawm no ces yog lub sij hawm uas yuav tsaus ntuj na yom, ces kuv los thaij peb lub teb chaws thiab peb tej liaj tej teb rau nej tau saib ua si nawb. Peb lub teb chaws ntawm no mas nyob tau kho siab tiag tiag li os lawm, txoj kev tshiab nyob puag tid na. Peb lub neej nyob tau siab mas txom txom nyem thiab nyob tau kaj siab lug xwb os. Peb lub zos ces nyob ntawm txoj kev tid mus rau puag nram hav no na. Peb lub neej nyob pem toj siab ces txom txom nyem thiab nyob tau kho kho siab li os ib tsoom phooj ywg sawv daws. Tim no ces yog peb cov teb qos ntoo na. Nej cov uas tau mus nyob lub neej tau zoo nyob kaj siab lug lawm ces ntshe nej yuav tsis nco txog peb lub neej uas nyob pem toj siab txom txom nyem li no lawm os. Peb lub neej nyob pem toj siab mas txom txom nyem kawg nkaus li os lawm. Lam muab thaij rau sawv daws tau saib ua si xwb os. Ntawm no ces yog peb cov liaj nawb, peb cov liaj tab tom laij muaj dej li no xwb os. Tshuav ib co tseem tsis tau laij thiab ib co tseem tsis tau muaj dej na. Ntuj tsis los nag li ces ua tsis tau liaj li os. Peb lub teb chaws mas kho siab tiag tiag li na. Peb cov liaj tab tom ua li no xwb os. Tshuav ob peb tsev sab tim no tseem tsis tau laij thiab lawm. Peb lub teb chaws nyob kho siab khuav xwb os, tam sim no ces yuav tsaus ntuj lawm na.